Drugs ni yakni katirinani bagwi amchaini chwla siklarokni bwkhaktwi cricket tournament thwngmung khlaijakha. Risumuk block bai khopjak Dhananjay Nagar Panchayat ni Malumbari ADC village amchaio. O cricket batailaimungo DJ Pathung team tei Kailash Nagar team bai cricket tournament thwnglaijakha. Tini charsalo Malumbari ADC village amchaio cricket tournament mwthangjakha, sijakha club ni bwkhaktwi. O thwngmungo kwplai wngkha Kailash Nagar cricket team. Borok 84 run bai kwplai wngkha tei chenkha DJ Phatung team 83 run bai. Yagulo kwplai wngnai Kailash Nagar team rokno 10,000 rang yapharjakha tei golden ni cup bo yapharjakha tei chennai DJ Phatung team no khe 5,000 rang tei golden cup yapharjakha. Tinini o cricket thwngmungni bisingtwi hasteni Tiprasa siklarokno hamya manwi bai gwdaljakrokno kaham lamao phainani naharmungno twino o thwngmung mwthangjakha. Hwnkhe tabuk to sara Tripura o nugwi tongo je chini Tiprasa rok tini phekjaknai manwi bai kobolwi tongo, nini drugs teibo kwbangma phekjaknai manwi bai kobolwi tongo. So chwng obono je phekjaknai manwi no khibina bagwi chwng chini je youth tongnai rokno chwng bwskango bongno borokno aguna bagwi oro tini tournament sarujakha tei oro winner bo wngkha, belai kaham bo thwngkha. Bo tama club ni through tei na nijini bektigoto khlai surjakma? Omo to je committee oro tongo, club tongo, club ni through theke no sarujakha borok, goto bosor ni hoite o jaga go tournament sarukha, tabuk bai dwitiyo bosor. Hingke committee rok bo motamuti khub kaham no podokkhep naha je chini Tiprasa rok je kwbangma chwrai khwnai rok pora lekha yakarwi nini drugs hinkhe mobile kwbangma game no, game bai komolwi tongo. So obono komol lagwi chini main uddesho tamo chini Tiprasa rok je phainai bwskango teibo kuchugo katho chini kwbangma jaga go chini Tiprasa rok kaham kaham thwngnai player kwrwng kwrwng tongo. Hai phano chwng siya, nukjakya. Chini player no chwng phunugwi maya. Oboni bagwi no committee rok je club ni through theke omo hai borok no bwskango aguna bagwi omo hai podokkhep nakha. Bo club, tama bo club ni? Sisa club, Sisa club. Bai, bo team bai bo team thwngjak? Tini thwngkha je Kailash Nagar ADC village versus DJ Phatung. Run bwswk khlaiya? Ha? Run bwswk khlaiya, run? Ramrai bari. Run bwswk khlaiya? Rang doi. Run. Run. Run khlai wngkha DJ Phatung rok borok puila batting khaikha. Borok khaikha 83. Hinkhe chini Kailash Nagar ADC village borok winner team, 84 khaikha. Taboni je chini Tripura haste kwbangma Tiprasa rok je hamya manwi bai gwdaljak, no bono ta message rwnai? So borokno message rwno, message kaisa no rwna muchugo, chini Tripura dopha komolwi thana phasingo thangwi tongo. Tamni hinkhe kwbangma phekjaknai manwi rok bai. So phekjaknai manwi rok bai komol yagwi chwng chini je chini sakno chwng kaham tongna nangnai. Tei chini je phainai generation chwng borokno phwrwngna nangnai, borokno bo bwskango teibo kaham lama dike twlangna chwng nangnai. Nono tini thwngmang cricket de na football? Cricket, cricket. Cricket. Bo para thwngjaha? Bo para thwngjaha Malambari, Malambari.